Ӕрдзхъахъхъӕныны министрад йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Уӕрӕхгонд ӕмбырды архайдтой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег, барадхъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ивгъуыд азмӕ сын цы бантыст, уый тыххӕй радзырдта ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ивгъуыд аз пайдаджын рауад. Байгом кодтой зазбӕлӕсты таладон, скъолаты райдыдтой экологийы уроктӕ амонын ӕмӕ Цалдӕр хатты зиутӕ расидтысты. Уымӕй уӕлдай ма ныссагътой 205 талайӕ фылдӕр. 128 хатты сарӕзтой рейдтӕ. Ӕмбырды пълан скодтой сӕ дарддӕры куыстӕн. Мамиаты Чермен куыд загъта, афтӕмӕй лыггӕнинаг фарстатӕ нырма бирӕ сты. Уӕлдай хъус дарын хъӕуы закъоны сӕрты хизгӕйӕ бӕлӕстӕ чи цӕгъды ӕмӕ уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинад чи сафы, уыдонмӕ. Ӕппӕты ахсджиагдӕр фарста у, мӕнӕ буаргъӕдтӕ кӕм рымбырд сты, Уыналы ӕмӕ Фиагдоны, уыдон тыххӕй хца радих кодта Уырысы хицауад ӕмӕ уыдон нывыл ӕрцӕудзысты конд ацы аз министрты министрады фӕрцы.